Le vent d'automne, au bruit lointain des mers pareilles, plein d'adieux solennels, de plaintes inconnues, balance tristement le long des avenues les lourds massifs rougis de ton sang, ô soleil. La feuille en tourbillon s'envole par les nues, et l'on voit osciller dans un fleuve vermeil, aux approches du soir incliné au sommeil, de grands nids teints de pourpre au bout des branches nues. Tombe, astre glorieux, source et flambeau du jour. Ta gloire en nappe d'or coule de ta blessure, comme d'un sein puissant tombe un suprême amour. Meurs donc, tu renaîtras, l'espérance en est sûre. Mais qui rendra la vie et la flamme et la voix au cœur qui s'est brisé pour la dernière fois? Vois ce fruit, chaque jour plus tiède et plus vermeil, se gonfler doucement au regard du soleil. Sa sève, à chaque instant plus riche et plus féconde, l'emplit, on le dirait, de volupté profonde. Sous les feux d'un soleil invisible et puissant, notre cœur est semblable à ce fruit mûrissant. De sucre plus abondant chaque jour il enivre, et, maintenant mûri, il est heureux de vivre. L'automne vient, le fruit se vide et va tomber, mais sa graine est vivante et demande à germer. L'âge arrive, le cœur se referme en silence, mais, pour l'été promis, il garde sa semence. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres, le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être, colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud combattu n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été, voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. L'automne fait les bruits froissés de nos tumultueux baisers. Dans l'eau tombent les feuilles sèches et sur ses yeux, les folles mèches. Voici les pêches, les raisins. J'aime mieux sa joue et ses seins. Que me fait le soir triste et rouge, quand sa lèvre boudeuse bouge. Le vin qui coule des pressoirs est moins traître que ses yeux noirs. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême, quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens, et je pleure, et je m'en vais au vent mauvais, qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Sous des cieux faits de filasse et de suie, d'où choix morne et longue la pluie, voici pour rire au vent tenace et monotone, les ors d'automne. Voici les ors et les pourpres mourir. Vous qui frémissiez, doucement volontaires, là-haut contre le ciel, tout au long du chemin, tristes feuilles comme des mains, vous gisez, noirs, sur la terre. L'heure s'épuise à composer les jours. L'automne comme un rôdeur par les plaines circule. La vie ample et sacrée, avec des regrets sourds, sous un vague tombeau d'ombre et de crépuscule, jusqu'au fond du sol se tasse et se recule. Dites, l'entendez-vous venir au son d'éclats? Venir du fond des infinis là-bas, la vieille et morne destinée,
celle qui jette immensément au tas des siècles vieux, des siècles là, comme un sac de bois mort, l'année. Sur le gazon déverdi passent, comme un troupeau d'oiseaux chimériques, les feuilles pourprées, les feuilles d'or, emportées par le vent qui les fait tourbillonner éperdument. Sur le gazon déverdi passent les feuilles pourprées, les feuilles d'or. Elles se sont parées, les tristes mortes, avec une suprême et navrante coquetterie. Elles se sont parées avec des tons de corail, avec des tons de rose, avec des tons de lèvres. Elles se sont parées avec des tons d'ambre et de topaze. Emportées par le vent qui les fait tourbillonner éperdument, elles passent avec un bruit chuchoteur et plein de souvenirs. Les platanes tendent leurs longs bras vers le soleil disparu. Le ciel morose pleure et regrette les chansons des rossignols. Le ciel morose pleure et regrette les féeries des rosiers et les fiançailles des papillons. Le ciel morose pleure et regrette toutes les splendeurs saccagées, tandis que le vent, comme un épileptique, mène dans la cheminée l'hivernal orchestre, sonnant le glas pour les violettes mortes et pour les fougères, célébrant les funérailles des gardénias et des chèvrefeuilles, tandis que derrière la vitre embuée, les écriteaux et les contrevents dansent une fantastique sarabande, narguant les chères extases défuntes et les serments d'amour oubliés. Octobre m'a toujours fiché dans la détresse. Les usines sans goulot fumant vers les ciels. Les poulards s'engraissent pour Noël. Oh, qu'alors, tout bramant vert d'albes atavismes, je fonds 1000 icebergs vers les septentrions d'effarants mysticisme des Sions. Car les saints distingués se font toujours plus rares. Légitime et tout, mais à qui bon ma cour? De qui bénir mes lards pour toujours? Je ferai mes oraisons aux premières neiges, et je crierai au vent, et toi aussi, forçat. Et rien ne vous allège comme ça. Avec la neige tombe une miséricorde d'agonie. On a vu des gens au cœur de cuir et méritant la corde sans languir. Mais vrai, s'écarteler les lobes, jeu de dupes. Rien partout des saisons et des arts et des dieux ne vaut 2 sous de jupe, 2 sous Dieu. Donc petite, 2 sous de jupe en œillet tiède et 2 sous de regard et tout ce qui s'ensuit. Car il n'est qu'un remède à l'ennui. Dans le silencieux automne, d'un jour molle et soyeux, je t'écoute en fermant les yeux, voisine monotone. Ces gammes de tes doigts hardis, c'étaient déjà des gammes qu'on n'était pas encore des dames, mes cousines, jadis. Et qu'au toit noir de la rafette, où grincent un fer changeant, les abeilles d'or et d'argent, mettaient l'aurore en fête. L'automne s'exaspère ainsi qu'une bacchante, folle du sang des fruits et du sang des baisers, et dont on voit frémir les seins inapaisés. L'automne s'assombrit ainsi qu'une bacchante, au sortir des festins empourprés. Elle chante la moite lassitude et l'oubli des baisers. Les yeux à demi morts, l'automne se réveille dans les défaillements des clartés et des fleurs, et le soir appauvrit le faste des couleurs. Les yeux à demi morts, l'automne se réveille, ses membres sont meurtris, et son âme est pareille aux coupes sans ivresse où ses feuilles les fleurs. Ayant bu l'amertume et la haine de vivre, dans le flot triomphal des vignes de l'été, elle a connu le goût de la satiété. L'éternelle amertume et la haine de vivre corrompent le festin où le monde s'enivre, étendu sur le lit de rose de l'été. L'automne, ouvrant ses mains d'appel et de faiblesse, se meurt du souvenir accablant de l'amour et n'ose en espérer l'impossible retour. Sa chair de volupté, de langueur, de faiblesse, implore le venin de la bouche qui blesse et qui sait recueillir les sanglots de l'amour.
le cœur à demi mort, l'automne se réveille et contemple l'amour à travers le passé. Le feu vacille au fond de son regard lassé. Le cœur à demi mort, l'automne se réveille. La vigne se dessèche et périt sur la treille. Dans le lointain, pâlit la rive du passé. Dans le brouillard s'en vont un paysan cagneux et son bœuf, lentement dans le brouillard d'automne, qui cache les hameaux pauvres et vergogneux. Et s'en allant là-bas, le paysan chantonne une chanson d'amour et d'infidélité, qui parle d'une bague et d'un cœur que l'on brise. Oh, l'automne, l'automne a fait mourir l'été, dans le brouillard s'en vont deux silhouettes grises. L'automne mange le temps comme un insecte sec avale le néant. Un reflet de ciel flou drape le soir naissant d'une toile mignarde, empruntant à boucher des dentelles de touches diluées dans l'encens. Un feu crépite, l'horloge teinte et grelette. À l'étage s'endort un jour, calme et nourri de ses longues pensées au parfum de l'amour. Écrire délie mes doigts dont les gammes aiguisent la virtuosité des mots. Vie sacrifiée d'une journée sans soleil, les arbres tombants, sans feuilles. Ami de la nature qui juge ce qui n'est pas, ouvre ton cœur à l'espoir d'un demain sans nuages. Tu sais que rien ne te touche, rien que le silence d'une vie, la tienne, vie sacrifiée, un jour sans toi. Le printemps est loin, si loin. Les chansons roses sombres. Dans le fil d'une pensée morbide, fluide, le vieil homme crache, crapote. Comme un cochon, il se fera abattre. Le lampadaire tremble dans la nuit effervescente. Les gens crient que c'est la fin du monde, puis rient, car tout n'est pas encore fini. Les fleurs et les odeurs reviendront, c'est sûr, et on y sera, ou pas. La couleur verte tremble entre les mains de l'automne. La mort maquille les feuilles pour leurs noces avec le givre. Un silence très ancien se loge dans la lumière qui se tait, et le temps jette les heures insouciantes dans un feu sans mémoire.